Koj Sunday rau nej txhua leej txhua tus, nej puas pom li kuv pom thiab? Yus ntsia daim duab no mas yus nyiam yus tus kheej kawg yom. Tej filter no mas haib tiag tiag, ua rau yus mas tsis muaj ib qho kab txoom nyob qhov twg li. Yus lub ntsej muag mas du dais tsis muaj ib qho cov pliav li. Tab sis kuv qhia nej os, nej txhob ntseeg cov neeg filter no na, cov neeg filter no feem ntau cov neeg cuav xwb na. Peb cov xov tooj no ces cov xov tooj AI ntau xwb os. Kuv hnov ib tug viv ncaus nws hais tias nws twb tsis zoo nkauj npaum no yom, ces yog no cov filter ntau xwb, vim yog nws tsis zoo nkauj heev thiaj siv filter no ces yeej yog li ntawd. Peb siv yeej filter ntau xwb na, txhob nyiam nyiam tag thiab, tseem ntsib ntsib tus neeg ces tias ua ua cas zoo ntawd xwb no yom. Tab sis qee lub sij hawm ces kuv yeej qhia nej tias yog nej pom kuv ntsej muag du du li no ces yeej yog filter xwb na, nej paub na. Tab sis nej pom tus twg muaj muaj tej niag pob los muaj muaj tej niag, yus yeej paub mas yom, yus kuj tsis ruam, yus yeej paub tias tus twg siv filter twg tsis siv filter tab sis yeej zoo hais tias muaj cov niag filter no los pab yus mas, rau qhov tias thaum yus tseem hluas na, yus twb tsis txawj ua cab xub, yus twb tsis txawj ua haib, yus twb tsis txawj thaj xoo no yom, es yus cov txiv twb tsis nyiam yus, zoo li yus yog niam tsev xwb, yus tsis yog niam dev no yom, ces lawv kuj tsis nyiam yus ces lawv mus nyiam lwm tus ces thaum ntawd mob mob yus lub siab ces yus, tam sim no yus laus poj nrauj no ces yus thiaj txawj los tu yus tus kheej los thaj xoo los txawj los hais lus, txawj los ua neeg ntse, txawj los hlub yus tus kheej ces ntau yam ces yog ib qho zoo tshaj plaws uas kuj ua poj nrauj kuj zoo thiab mas yom. Yog tias yus tsis ua poj nrauj no yus kuj tsis nkag siab lub neej thiab yus kuj tsis paub hais tias dab tsi dab tsi, tab sis yog yus tseem yog niam tsev los yeej yog ib qho zoo. Yog koj muaj ib tug txiv tsheej haj, ib tug txiv hlub koj es nws hwm thiab nws lam thwm koj ces tuav rawv koj tus txiv ruaj ruaj, tab sis hnub twg koj plam koj tus txiv ces yeej yog ib qho hais tias yeej zoo thiab ho tsis zoo thiab. Qhov zoo no mas vim hais tias yus paub los hlub yus kheej, yus paub los ua zoo, yus paub los noj zoo hnav zoo, yus paub los ua li hais ua zoo nkauj no yom, ces muaj tug nyiam yus los yus ho npaj lub neej no yom. Tab sis qhov tsis zoo no ces yus nyob ib leeg yus ua dab tsi los yus yeej kho kho siab, tej lub sij hawm yus nyuaj siab los yus kuj tsis paub tau pem hais tias tus twg yog tus yus hlub yus thiab tus twg yog tus ntseeg siab no yom. Tab sis kuv muab xav los thaum lub neej uas kuv muaj lub neej thiab thaum kuv tsis muaj lub neej, qhov zoo tshaj plaws no kuv qhia nej ncaj na, kuv tsis dag, thaum uas kuv tsis muaj lub neej yog thaum zoo tshaj rau kuv. Vim yog koj mus yuav tau ib tug txiv nws tsis txawj xav li koj xav, nws lub hom phiaj tsis yog li koj lub hom phiaj no ces muaj muaj kev cov nyom thiab muaj muaj kev nyuaj siab rau ntawm yus tus kheej lub neej. Es yus tsuas pab paub, yus tsuas paub hais tias txhawb nws, hlub nws pab kwv tij, hlub txhua yam ntawm nws, es yus twb hnov qab txog ntawm yus tus kheej lawm. Yus tshuav tseem pab me nyuam ces yus twb tsis nco qab xav txog yus tus kheej. Yus xav txog hais tias yus ua li cas yus thiaj tau ua ib tug niam tsev zoo rau tej kwv tej tij hnav thwm yus, hwm yus, hlub yus xwb no yom. Yus twb tsis nco qab xav tias yus tus kheej no, tab sis txij kiag hnub uas yus tsis muaj lub neej ces yus mam li ras txog hais tias ua cas thaum ntawd yus ho muab hlub lawv tag tshuav yus no yom. Ces tam sim no yog yus zeeg no, yus ho los hlub yus tus kheej, yus pab yus tus kheej, los ua zoo rau yus tus kheej. Dab tsi los yog yus ua li kuv hais tej lub sij hawm yeej kho siab tiag, tab sis yeej yog qhov zoo hais tias yus tau los paub kiag yus tus kheej hais tias yog dab tsi no yom. Es yus mam li xav kiag tau es dab tsi los yus txawj, dab tsi los yus ua, yus tsis tos leej twg. Hauj lwm los yus muaj, qhov twg los yus ua tau, yus ua li hais yus yog ib tug tsheej tsheej neeg no yom. Ces qhov no yog qhov zoo tshaj plaws, yus lub siab tawv txaus, yus lub siab ua tau ib tug neeg uas hais tias paub qhov siab qhov qis, qhov zoo qhov phem no yom. Ces qhov zoo tshaj plaws kuv qhia nej tias ua poj nrauj yeej tsis yog qhov phem no, yeej yog qhov zoo thiab. Ib txhia poj nrauj mas yeej hais ncaj hais tias nws yeej zoo na, tab sis ib txhia poj nrauj mas nws yeej yog poj nrauj phem los yog poj nrauj liam na, tab sis kuv ntseeg tau tias peb txhua tus yeej tsis liam yeej tsis phem thiab, peb yog cov zoo xwb thiaj los ua poj nrauj no yom. Tab sis zoo siab, zoo siab hnub no kuv hais me li no, thov kom nej zam lub txim rau kuv thiab, txawm kuv hais yog thiab tsis yog los coj qhov no mus rau nej xav na, es ua poj nrauj ces yeej yog ib qho zoo thiab na, hais neeg ntawd. Es zoo siab hnub no, hnub no yog Sunday, happy Sunday rau peb txhua leej txhua tus.